Helo, croeso i chi gyd i sesiwn y gweisg heno. Gwasg Carreg Welch ydyn ni, a ni ar Robert ydw inna, a dwi wedi bod yn ddigon ffodus i olygu nofel gynta awdures newydd o Benrhyn Deudraeth, Siân Llywelyn, a dwi'n ei chroesawu hi yma atai heno. Helo i ti, Siân. Helo, Ania, ti'n rai? Wel, wyt ti wedi bod yn gweithio dipyn go lew am gael cyhoeddi dy nofel yn drychwll. Mi oedd i fod i gael i chyhoeddi yn y Gwanwyn, a mae newydd gael ei chyhoeddi rwan. Mae'r clo mawr wedi cael effaith ar y cwbl lot. Ond fel awdur yn gwysiad am weld dy nofel gyntaf mewn print, sut mae'r cyfnod yma wedi bod i ti? Rhyw chwerw felys mewn ffordd, am union yr un rhesymau ti newydd i ddeud dwi'n. Mae rhywun yn edrych ymlaen gymaint ac yn meddwl, mae'n mynd i ddigwydd o'r diwedd, lle. A wedyn, beth nesaf, na, dyn ni'n o'r gwysiad, efo cael bod i fewn yn yr argraffu yn gweithio, a wedyn mae'n mwy o ddisgwyl wedyn. Ond na, wrth gwrs mae rhywun yn teimlo'n falch iawn pan nhw'n cael ei copi hynna'n yn ei dwylo, dydyn. Ond dydy sgwennu ddim yn beth newydd i chdi nac diw, ti wedi bod yn sgwennu ers blynyddoedd, ti di ennill nifer o wopra mewn eisteddfodau mag acw ar hyd y blynyddoedd. Sut nes ti ddechrau sgwennu? Dwi wedi siarad o blaen mewn cyfweliad i heno. Dwi'n meddwl o'n i'n sôn am y stori mae sgwennu si 5 oed. Dwi'n siŵr na honnodd y stori ddychmygol gyntaf mi sgwennu am nain yn cael ei dychryn gen rhyw llgodan neu rhywbeth. A licio y cyfrwng yna yn hytrach na beth o'n i'n neud yn ysgol sef sgwennu llun a stori, a dim byd dychmygol yna wir. Ac mi apeliodd hynna tai. A wedyn, dwi'n meddwl bod Steddfod y Plant, Steddfod Gadeiriol y Plant yn Penrhyn wedi chwarae'r rhan fawr yn hwn hefyd. Dwi'n cofio fy chwaer yn ennill pan oedd ei tua 4 ar 10 efo stori dychmygol. A meddwl, swn i licio gwneud hynna. A wedyn y tro cyntaf i fi gystadlu pan o'n i tua 9 oed, mi enillis i. A mi o'n i'n cystadlu'n aml wedyn yn Steddfod Penrhyn. Wedyn nes i ymlaen i wneud sgwennu creadigol fel cwrs ymchwil yn Mangor yn y Brifysgol, a sgwennu nofel yn fanna fel y gwaith creadigol ei hun, a gyrru hi ymlaen i Steddfod yr Ur, Steddfod Genedlaethol yr Ur 2003, a mi ges i ail am y fedal lenyddiaeth efo honno, ond nath i'n gweld gola dydd. A peth nesaf, mae'n mynd dechrau dysgu, a dysgu fi eisiau am 15 mlynedd hefyd, a mi oedd hwnna'n gyfnod o meddwl am syniad, dechrau sgwennu fo, dod i bwynt lle ni di blino gormod neu heb digon o amser i ganolbwyntio ni, dechrau sgwennu wbeth arall, a mae hynny'n dal heb i gorffan gen i. Ond yn y blynyddoedd diweddar, oeddech chdi'n iawn, mi ges i gyntaf Steddfod Powys 2019 am sgwennu stori fer, ac am sgwennu traethawd ar dŷ hynafol, sef Las Ynys Fawr, cartre Elis Wynnebardd Gwsg yn Harlach. Mi sgwennu si vlog i Steddfod Môn, mi si gyntaf o hwnnw, a wedyn y gobaith wan ydy mynd i wneud PhD ar ôl gwerthu'r tŷ, mynd i wneud PhD yn ôl i Fangor mewn sgwennu creadigol, wan bod yr amser gyda fi. Ac yn y cyfamser, mae drychwll wedi cael ei chyhoeddi, sydd yn gret. Wel, yndi, a dyma hi drychwll, mae'r clawr yn drawiadol. Pan mae'r syniad yma nes di gario ymlaen efo fo yn hytrach na'r llwyth o bethau eraill oeddech chdi wedi i dechrau a'i gadael ar ei hanner. Be oedd mor arbennig am blot y nofel yma, a'r cymeriadau? Deud pi bach wrthyn ni am y nofel. Deud am y nofel, reit, prif gymeriad ydy Mabli, mae'n newyddiadur wraig ifanc, rhyw 2-4 oed falle, a mae'n gwneud yn dda yn ei swydd. A mae'n mynd ar drywydd rhywun oedd yn arfer byw yn y dref, oedd o dipyn o seleb mewn ffordd, oedd o yn hanesydd lleol, oedd o'n gweithio yn y coleg lleol. Mond i fod dod i diflannu 20 mlynedd yn gynt, a bod yna rhyw sgandal fawr o gwmpas i diflaniad o, a beneth oedd mynd i dyrchu i'r hanes hwnnw ac mynd i weld lle oedd o'n byw a falle. A mae hynny, wrth wneud hynny, mae hi'n ffeindio ei hun yn y twll mwyaf bonkers dydyn ni, lle mae 3 o'i ffrindiau hi yn diflannu. Maen nhw gyd yn diflannu yn yr un lleoliad, sef y tŷ teras gwag yma, a dawod Jack Bursting yn wag. A mae o'n digwydd o fewn pythefnos, ond mae hi wedi bod yn y tŷ bob tro mae ffrindiau hi'n diflannu un ar ôl y llall. Ond does gen i hi ddim syniad sut mae wedi digwydd na be ddigwyddodd pan oedd hi yna. Mae yna un cymeriad arall sy'n ei helpu hi fan hyn, nes i o'i orau i helpu hi, sef Baltws.
A mae o fod i'r ail brif gymeriad, yswn i'n dweud. A wedyn i gorchwil nhw drwy gydol y llyfr ydy trio cael ei ffrindiau hi nôl rywsyd neu gilydd. Dyna di'r nod. Mae yna ddigon o gyffro yn y nofel yn barod. Ai dyna nath i chdi gario ymlaen efo'r prosiect yma'n hytrach na'r syniadau eraill o gen ti ar y gweill? Wel, be ddigwyddodd tro ma'n wahanol efo lleill oedd. Yn echrau'r llyfr, dwi wedi cyflwyno'r llyfr i fy nwy nis. A Nanw. Ond o dan hwnna, mae ddiolch arbennig i Hafwen am y cwc chychwynnol. A be nes i oedd sgwennu'r benod gyntaf i sgwennu. Erbyn yn y gwaith gorffenedig, mae'r benod yna'n cychwyn ar dudalen 120, lle mae Seimon a Mabli yn mynd i'r tŷ, a mae yna bethau'n digwydd yna. A honna y benod gyntaf i sgwennu. A be nes i gofyn i Hafwen yn ffrind am ffawr, fysa chi eisiau darllen drwy hon a deitha fi sut sa'ch chi newid hi, neu ydy hi'n digon da i wrthyddu'n rhywbeth arall. Ac ymhen chydig o ddyrnodiad, mi ddoth hi nôl ata fi, a do, mi ddudodd hi sut oedd addasu ambell beth, gwachod y job. A fi ddudodd hi gorffan hon, meddai gorffan hi. Mae hon yn, ti'n amlwg o medru sgwennu gorffan hi. A just achos bod yr hwb yna wedi cael ei roed, mi garis i mlaen o fe wedyn. Ti di sôn am Mabli y prif gymeriad a'r hogyn anghyffredin yma sy'n ei helpu hi, Baltws. Gafon i ti ddarllen rhyw bot bach o ddechrau'r nofel wan, jyst i roed rhyw syniad i ni o'r cymeriadau heini a sut maen nhw'n i berthynas nhw ei gilydd, lle? Iawn, siwr, mae'r rhan yma'n dŵad o dudalen 16 i 17, o 2 dudalen ar ei hyd. Baltws ydy'r un cyntaf siarad yma'n hyn. Yli, os oes yna rhywbeth dwi wedi ddall am i chi sy'n wybod chi bodau dynol, y ffaith ei fod o'n storio gwybodaeth yn well nag unrhyw gyfrifiadur ydy hynny. Gwylltiodd Mabli. Reit, oce ta. Ei thro hi oedd bod yn goeglyd. Dyma beth dwi'n gofio. Siarad efo Seimon am 6 trem yr Owen. Seimon yn diflannu. Siarad efo Sera am 6 trem yr Owen. Sera yn diflannu, heb na siw na miw ohoni hitha chwaith. Siarad efo Arwyn am 6 trem yr Owen, a threfnu i fynd i'r archifdy efo fo i chwilota am hanes y lle. Arwyn yn diflannu cyn cyrraedd i'r archifdy. Mynd i'r archifdy, dyweld di yna, a rywsyd rhwng siarad efo Seimon a dyweld di yn yr archifdy. Mae yna bythefnos fod gyfan wedi pasio, a dwi'n cofio'r nesa peth i ddim. Dyna faint o wybodaeth dwi, fodan ddynol wedi storio, dim byd o werth. Yn ystod ei brofiad bywyd a barodd wysau'n barod, deithai Baltws ar draws miliynau o gymeriadau gwahanol, a datblygodd y ddawn o benderfynu ar amrantiad pwy oedd yn digon cryf i oroesi'r hyn oedd o'i blaenau. Doedd dim pwrpas trio efo rhai, felly byddai'n gadael iddyn nhw fynd. Ond bod y ferch a esteddau o flaen eisoes wedi bod drwy'r felin, roedd sbarc yn ei llygaid ac angerdd yn ei llais. Doedd o ddim am weld y sbarc hwnnw'n diffodd, roedd hi'n werth ei hachub. Hynny, byddai'n rhaid iddi hi fod yn ei llawn bwyll mwyn mynd i'r tŷ dranaeth. Byddai'n rhaid i'w meddwl fod yn glir mwyn gallu dwyn ei ffrindiau yn ôl. Edrychodd Mabli'n heriol arno. A phenderfynodd Baltws y byddai'n rhaid iddo i gorfodi i gofio just digon am 6 trem yr Owen i'w helpu i ddifar melltith iddo fewn muriau'r tŷ. Felly, fel y gwnaeth sawl gwaith yn ystod y dyddiau blaenorol, dechreuodd arni. A mi fod yn gwybod yr atebion i'r holl gwestiynau, pledodd nhw ati fel bwledu. Iawn, Mabli. Pam benderfynais di fynd i'r tŷ teras bach na'n y lle cyntaf? Atebodd Mabli fel pe fe'n clywed y cwestiynau am y tro cyntaf. Wel, achos mod i'n ymchwilio i achos hanesydd lleol a ddiflannodd ar droed y mileniwm. Pwy oedd o? Jack Percy. Darlithydd yn y coleg. Mi fy'n byw yn 6 trem yr Owen am bron i 20 mlynedd. Cofiau Mabli'r ffeithiau hyn yn glir, felly atebodd y cwestiynau yn reit rhwydd, disgrifio'r lle i mi. Cilhaodd llygaid Mabli wrth iddi feddwl, yna fel mangl rydlyd yn gwasgu di lledyn, daeth y disgrifiad o'i gennau. Tŷ teras, neu ar ben yr hes, dwi'n meddwl. Hen dau chwaral, does nam lot o fywyd yno. Mae'r Owen fawr o flaen y tai. Lle mae trem yr Owen? Yn hopia Caerfaig, heibio Capel Moria. Os ydy'n dyflaen ar hyd y lôn am 4 milltir, mi ddweud ar ochr isaf a berydd, pan bod diflaniad Jack Percy mor ddiddorol? Achos bod un o'i fyfyrwyr ifanc o wedi diflannu'r un pryd, ac mi ffi chwilio mawr am y ddau.
a ddeithon nhw erioed o hyd iddyn nhw. Fe wnaeth i chdi fynd i chwilio am ei hanes o rwan 20 mlynedd wedi iddo fo ddiflannu. Wel, mi gyflwynwyd cais i'r cyngor i godi tai yn y cae lle mae'r goedan, a byddai hynny yn golygu ei thorri hi lawr, ond mae hi'n 2,500 oed, medden nhw, ac ro'n i'n meddwl y bysa yna ffys yn cael ei wneud peta'r cwmni adeiladu'n cael caniatâd. O gwrthdyrchu am wybodaeth am y goedan, fydd oes i ar draws gwaith ymchwil Jack Percy ar y pwnc a gwybodaeth am Jack Percy ei hun. Felly y dysgais i am ei ddiflaniad o a'r stiwdant colledig. Da iawn, meddylia Baltws, roedd ei chof yn eithaf da, ond roedd yn rhaid clocio mwy o lawer arni. Diolch yn fawr iawn i chdi am y darllediad yna, Sian. Dwi'n meddwl bod y gath di mwynhau hefyd yn do. Gath arall o fan. Wel, wyt ti di sôn yn fanna am gymeriadau Mabli a Baltws. Mae'n amlwg bod y ddau yn nhw'n gymeriadau cry, ond dydy'r ddau ohonyn nhw, wel, dydy Baltws er enghraifft ddim yn gymeriad fel pawb arall nac di. Eglura chydig bach ynglyn â sut wyt ti'n dod â'r byd ffantasi mewn drwy gyfrwng Baltws i'r nofel yma? Dwi'n meddwl na dylan fod y pethau dwi wedi fwynhau fel ffuglen fy hun ar hyd y blynyddoedd ydi o. Dwi'n meddwl bod si deg deud bod na rhywbeth yn debyg i Doctor Who yn efo slicio'r bod wedi byw gymaint o flynyddoedd a mae'n medru teithio o alaetha i alaetha. Wedyn, doedd y syniad o gael person fel ddim yn beth diarth i mi. Achos bod na rhywbeth arall oruwch naturiol yn elfen fawr o'r stori mae'r meddwl sy'n syniad dŵad â bod goruwch naturiol arallfydol i drio datrys y broblem hefyd, achos o person bydol, fydda chdi a fi, ddim yn medru delio fo be mae Mabli yn delio hefo fo. Wedyn o well ydi gael cymeriad arall i helpu. A mae, wrth gwrs, gan bod cymeriad Baltws wedi bod yn gwneud hyn am, wel, ganrifoedd fwy na fysa bod dynol yn byw, felly. Mae o'n gwybod sut mae pobl yn ymatab i'r sefyllfaoedd o'r fath. A mae o'n gweld newid mawr yn Mabli dydy ar hyd cwrs y nofel. Yndi. Achos pan mae'n dod ar ei thraws i tro cynta, mae hi'n eitha hynna'n feddiannol, a mae gen i hi steil i nigryw i hyn, mae'n licio steil a ffasiwn a pethau. A pan maen nhw yn cyfarfod am y tro cynta, mae'n edrach yn o lew, ond achos bod ti efo'r cur pen ma o golli ffrindiau, mae cydweithwyr a i mwyn gwybod beth goblus i bod yn mynd ymlaen, mae chyflwr hi'n dirywio, a mae'n mynd yn fwy blinedig, does a ddim balchder yna. A wedyn pan mae rhywun yn dechrau darllen y nofel, yn y stad yna ma hi, a wedyn, wrth gwrs, sylweddoli, sut cychwynodd hyn i gyd, da ni'n gweld sut oedd Mabli wedi dirywio dros gyfnod o amser byr, lle o bythefnos. Ti di taro fanna ar sut wyt ti di strwythuro'r nofel. Mae'r plot, da ni'n dechrau yn y presennol, a da ni'n gweithio'n ffordd yn ôl mewn amser fel yn bod ni yn gwybod beth sydd wedi digwydd, ond nid sut mae hynny wedi digwydd. Sut nes di feddwl am gyfleu'r nofel fel yna, ac oedd na lot o waith paratoi mwyn defnyddio'r ddyfais yn effeithiol? Unwaith eto, dwi'n meddwl bod, ar ôl fi sgwennu'r benod gyntaf na sy'n bellach bron iawn yn niwedd y nofel, mi o'n i di gafal yn y syniad mewn, dwi yn licio cymeriad Baltws, dwi eisiau archwilio mwy fewn i berthynas y ddau yn o'i gilydd. A dwi'n meddwl, na'r ail beth i mi sgwennu, oedd beth dwi newydd i ddarllen. A dyma fo jyst yn dŵad i mi fath a fflach fel a syniad, am wneud hyn ti'n ôl ymlaen. Ac achos o'n i'n meddwl bod o'n i'n gallu wneud o, mi o'n i'n benderfynol o gario'r peth drwad, ond doedd ddim yn hawdd na, goedd. O'n i'n drysu fy hyn yn aml. Ond mae o'n ddifyr i ddarllen y nofel, achos mae'r darllenydd yn gorfod meddwl mewn ffordd wahanol i bysa nhw wrth ddilyn amserlen normal. Ond da ni wedi sôn am yr elfen ffantasiol, ond mae gen ti elfen hanesyddol gry hefyd yn y nofel yn does, wyt ti yn rhoi fflachiadau nôl i gyrffennol yn y ganrif ddwytha a'r ganrif cynt, a mae hynny yn dangos ôl gwaith ymchwil trylwyr gen ti ynglyn ag elfen hanesyddol amryw o feisydd felly. Sut nes ti benderfynu plethu'r ddwy elfen sydd ar yr wyneb yn edrych mor wahanol?
Dwi'n meddwl achos o dyna beth sy'n mynd drwy mhen i ran fwyaf amser. Niddordeb mawr ydi hanes Cymru a hanes y Celtiaid ac yn y blaen. A wedyn o ran ffuglaen, o'n i'n meddwl am hyn, dwi'n meddwl, yna 2 trilogy neu 2 trilogy o ffilmiau o'n i gwarchod hyd at syrffat pan o'n i'n hogan bach ac yn tyfu fyny. Back to the Future oedd un, a Indiana Jones oedd y llall. So dwi wedi weld bod y neidio nôl mae'n rhywbeth sydd wedi'n nghynhyrfu fi a bod archeoleg a hanes a ffantasi sy'n cael ei plethu yn y ffilmiau hynny yn rhywbeth yn amlwg mae'r apel wedi bod yna. Wedyn, mae'r pethau mae jyst yn teimlo'n naturiol i mi, dwi'n meddwl. A beth dwi'n bintio yn efo'r hyn o bryd, X-Files. Fantasi, dirgelwch, bod hi'n tywyll. Mae o jyst yna fi'n naturiol i fod yn mwynhau pethau fel ag felly ni sgwennu nhw. Dwi'n licio nofela hefyd, y nofel ffantasi sy'n reit i fyny fanna gyda fi, ydy Seren Wen a'r Gefndir Gwyn gyda Robin Llywelyn. Bod honna ydy y nofel sy'n cael ydy lle ar y top gen i. A wedyn y nesaf ty fo, Dan Brown, Da Vinci Code, a Angels and Demons, unwaith eto. Mae o'n gwneud yr un peth, sef cydblethu'r elfennau yma. Dwi'n licio nofela Ifan Morgan Jones, mae o'n gwneud beth debyg, sef mae'n lot o hanes, a lot o ymchwil hefyd, ffantasi ydy ho. Gwrach y Gwyllt, dwi'n bethau'n gwanas na hynna arall, sef ffantasi, ond mae wedi gorfod gwneud gwaith ymchwil i fyd y gwrachod a traddodiadau gwrachyddiaeth a falle er mwyn creu be mae wedi greu yn y 2 ofel yna. Ydyn, ia, mae jyst yn rhywbeth sy'n apelio ac felly'n dŵad yn naturiol, dwi'n meddwl. Mae hynny'n yn ddifyr iawn iawn. A beth sy'n hefyd yn ddifyr yn nofela ydy'r cymeriadau sy'n dod yn fyw o fyd hanes. A swn i'n licio gofyn i chdi rwan ddarllen darn bach arall sydd yn dangos 2 o'r cymeriadau sy'n dŵad o'r gorffennol i ddylanwadu ar Mabli a'i Helynt yn y presennol. Jack Percy a Glandon di hein ynde? Gwelodd Glandon neu gyfle i ddianc i'r lle 6. Yno, bu'n rhaid iddo aros i rywun dod allan o'r cubicle. Clywodd Gadwyn y lle 6 yn cael ei thynnu ac atsain y clo yn cael ei ddadfollio pan agorwyd y drws. Daeth het digamsyniol Jack Percy drwyddo a'r dyn ei hun o dani. Dywach Glandon, cyfarchodd Jack efo resod. Dwi wedi bod yn trio gwneud fy ffordd at dy stondin di i brynu copi o'r llyfr newydd yma, ond mi ges i fy nal yn sgwrsio hefo Greta Watts o'r lle gwerthu tai. Mi'n chwilio am du, weli di, ac yn meddwl y baswn i'n eholi hi tra mae hi yma, ynde? Be, nido ydych chi, Jack? Wel, ia, gweld y tŷ cwrdd fawr o lawer un ar ôl colli Janice, wsti. O, ia, siwr, atebodd Glandon. Bydd o byth yn siwr iawn. Ti di ymateb i rywun pan fyddai'n sôn am ei profedigaeth. Rhentu yw ti, ia, Glandon? Ia, ti teras bach. Wel, ti di am y fach, waith 6 Tremor Owen. O, ia, siwr, meddai Jack. Tai chwarel, fel llawer o'n strydoedd ni. Mi gafodd Tremor Owen ei henwi ar ôl y goeden hynafol sydd o'i blaen ni. Tewch a sôn, meddai Glandon yn goeglyd. Daeth arno ddim awydd clywed yr hanesydd wrth i waith yn y lle 6 yn ei argoffa, yn enwedig gafyntau ar fi'n byrstio. Mae'n debyg bod y goeden yn bodoli cyn i'r pentra gael ei sefydlu'n iawn, wsti. Wrth gwrs oedd a bobl yn byw yn yr ardal mewn anheddau, tasa ti'n sbio ar estrau, trethi, a bod y cyntaf yn ôl yn iwedd y 30 ganrif ar 10. Mae'n y 2 enw, Urien ac Arthur Ywenog. Roedd Jack ar fi'n trafod symboliaeth yr Ywen i'r hen giltiaid pan dorodd Glandon ar ei draws. Ia, excusewch fi, Jack, mae rhaid i fynd i famalwch, meddai, a gwthio heibio'r hanesydd i'r cubicle gan gael drws ar ei ôl. Erbyn iddo orffen, roedd Jack wedi mynd. Doedd neb arall yn aros o'n cael defnyddio'r toilet chwaith, ac roedd y drws allanol ar gau. Roedd Glandon ar ei ben ei hun, yn edrych ar ei adlewyrchiad ei hun, yn y drych. Aeth ia soer drwyddo. Gwyddau a dylai gamu nes ato mwyn golchi ddwylo yn y sinc, ond oedd o ddim am fentro nes at y gwydr. Yng nghanol yr holl fwrlwm nadoligaidd, llwyddo i anghofio pam yn union ei fod mewn tymer mor ddrwg cyn gadael y tŷ. Rwan, wrth weld ei adlewyrchiad yn wyn fel y galchan, cofiodd. Cyn iddo weld rhywbeth arall na fyddai'n ei anghofio ddydd, sleifiodd wisg ei ochr ac am y drws ac allan yn ôl i ganol y bwrlwm. Diolch ti am y darlleniad yna, Sian. Glywon ni am Glandon ac am Jack Percy fanna, a ffeindio bod gen y 2 ohonyn nhw gysylltiad hefo y tŷ teras yma sy'n ganolbwynt i'r hanes 6 Tremor Owen. Mae yna
deulu arall hefyd yn does, a cysylltiad hefo'r un tŷ, a dyna di'r llinyn hanesyddol sy'n rhedeg drwy'r nofel. A mae yna rhywbeth eitha gwahanol ynglyn â'r tŷ. Ti di taro arno fo'n fanna. Mae'n anodd I ti ddeud lot heb sbwylio plot y nofel mewn ni, ond ti eisiau melaethu pyn bach ar beth sy'n digwydd o fewn y tŷ a sut does di I feddwl am y syniad hwnnw lle? Wel, ia, mae yna yr elfen hanesyddol fel ydych chi'n dweud, yr un cynhara ydy yr 1920au pan mae o yn du chwaral a mae'r tad yn chwarelwr a mae'r teulu yna, da ni'n cyfarfod nhw. A wedyn ymlaen at hanes Glandon, a wedyn ymlaen at hanes Jack Percy'n byw yn efo. Dwi'n yn gwybod pam o fi wedi penderfynu ar du teras gwag, tamp, llaeth, afiach efo ogla hyll yna. Ond o'n i'n meddwl, fysa rhyw blas neu rhyw gastell yn fes, a hwnna mor cliché, a benderfynu si na, gyda fy du teras, di-nod, fysa neb yn sbio ddwywaith yn efo, ond mae yna bethau dychrynllyd yn ymlaen I mewn yn efo. Gan i'n meddwl sa hwnna'n ychwanegu at y stori rwsyd. Ie, no pam. A nes di orfod gwneud gwaith ymchwil I bethau, wel, pyn bach mwy gwahanol hefyd yn do, fel technega sydd o datblygu lluniau ers talwm, achos da ni yn y byd digidol rwan yn medru clicio botwm ar y ffôn neu ar y camera, mae llun yn ymddangos o'n blaenau ni, ond nid felly oedd hi yn amser Glandon y ffotograffydd i'r papur lleol naci? Naci. Dwi'n meddwl bod y syniad yma o dynnu llun a ddatblygu o mewn stafell goch a gweld rhywbeth oedd y ffotograffydd yn wedi weld yn y cnawd. Di hwnna'n syniad newydd gwreiddiol chwaith, ond o'n i'n licio, o'n eisiau gafal yn efo. Ond wrth gwrs, dwi'n gwybod dim byd o gwbl am ddatblygu lluniau du a gwyn. Wedyn, be nes I? Mae gwneud gwaith ymchwil mor bwysig am cael rhywbeth yn iawn. Mi rys I bost ar Facebook yn gwneud a rhywun allan o fan yn gwybod sy'n datblygu lluniau du a gwyn. A pwy ddoth i'r adwynt, mae fan wy Alexander. A dyma'r ddwy da ni'n mynd am fanna di trallwng a dyma'n sgwennu ar fan o bapur I mi llys sydd o'n gwneud. A hefyd mi fes i'n ymchwilio ar y wen, yn siŵr bod o'n glir gen I. A fes i'n siarad, ymrawd yng Nghyfrath, a fes i'n siarad efo'r athrawes gelf yn yr ysgol. Just er mwyn gwneud yn siŵr bod o'n gywir, achos dwi'n misio neb sydd wedi bod yn gwneud hynna i'r allan a'n meddwl, dim fel mae hwn yn gweithio. Nid ddim wedi gael y rong, ond i'n misio hynna'n digwydd. Wedyn, ia, mae'n bwysig gwneud gwaith ymchwil am y beth yma. Wel, na i'n siarad mwy am y plot, mi geith pobl ddarllen drostyn nhw I hunan I gael ffendio mwy. A drychwll, fel o'n i'n deud, mae o ar y silffodd o'r diwadd. Be sgyn ti nesaf ar y gweill ta? Gyda ddewis o 5. Fel o'n i'n deud, dwi'n cychwyn pethau ac yn ei gadael nhw, ond rwan, bod y cyfnod clo yma wedi digwydd, a bod fi wedi rhoi gorau I dysgu, mae hwnna wedi bod yn bwysig, gynnau amser I feddwl, a bod o'n cymryd yn amser sbar I drosodd yn llwyr. Wedyn, ia, mae gennau ddewis o 5, a dwi'n gallu penderfynu reit ta. Dyna beth dwi'n deimlo heddiw yma, dwi'n teimlo fatha'n mynd at honna, neu dwi'n teimlo fatha'n mynd at honna. Ia, dwi'n dewis fy stori a mynd I weithio ar honna. Ydyn nhw I gyd yn hollol wahanol, ta os a themau cyffredin yn rhedeg drwyddyn nhw I gyd gen ti? Na, ma' nhw I gyd yn wahanol. Dwy ohonyn nhw'n nofela ffantasi. Mae un ohonyn nhw, dwi'n mynd I fod yn gweithio arni ar gyfer fy nghwrs PhD beth bynnag, so dwi'n mynd gallu gwneud gormod ar honno ar hyn o bryd, achos dwi eisiau amser yn gwneud gwaith ymchwil dwys arni. Mi honno'n un ffantasi a hanesyddol, a gyn arall gyn ni hefyd, yn sicr, a wedyn mae yna ddwy arall, maen nhw'n fwy real, a maen nhw'n, ia, does am neidio un byd I llall na'n byd fel yn mynd ymlaen yn ni. Oedda ti'n sôn fanna bod chdi eisiau mynd I wneud cwrs doethuriaeth mewn sgwennu creadigol. Ti wedi gwneud un cwrs sgwennu creadigol yn barod yn do. Mae yna nifer o awduron Cymru rwan wedi bod trwy'r system o wneud unau gradd meistr neu doethuriaeth mewn sgwennu creadigol. Wyt ti'n meddwl bod hynny o fydd I ti fel awdur, ydy o wedi rhoi rhyw hyder a rhyw gefnogaeth I chdi yn fwy nag y bysa fel sa chdi wedi cychwyn allan ar dy ben dy hun heb ddim ymateb blaenorol I dy waith? Yn sicr, am y rheswm.
o dan fentoriaeth a thewtoriaeth Gerwyn Williams nes i fy ngwaith ymchwil, mi ti'n gwybod, dim jyst gwaith creadigol ydi o, mae yna ymchwil a thraethodau yn sgwennu hefyd, a mi oedd y llyfryddiaeth yn dod, llyfryddiaeth sylfaenol yn dod gan Gerwyn Williams, a wedyn oedd rhaid darllen heini er mwyn cyflawni'r traethawd. A mi o'n i'n darllen pethau gan Chekhov, o'n i'n darllen pethau gan Kafka, cymharu Chekhov efo Keith Roberts, ac oedd jyst agor llgada rhywun, a hefyd dallt bod yna gymaint o wahanol ffurfiau a ffyrdd o fynd ati o fewn ffurfiau hefyd i ymchwilio ac archwilio ac arbrofi hefo nhw, a yn sicr heb wneud hynna, fyswn i ddim wedi gallu sgwennu beth sgwennu si ar ddiwedd y cwrs de, yn sicr. A be wyt ti'n feddwl wneud i'n ychwanegol efo'r cwrs doethuriaeth, os na fwy i'w ddysgu? Dwi'n meddwl bod yna fwy o'r wyth-hynt yn fama i'r unigolyn ddewis be mae eisiau i astudio yn hytrach na bod y traethawd, efo pennawd y traethawd yn dŵad gan y tiwtor. Dwi'n gwybod beth dwi eisiau sgwennu, a dwi'n gwybod yn union be dwi'n methu wneud, a be dwi angen ymchwilio iddo fo ran llenyddiaeth mwyn i dysgu sut mae meistrioli rhyw arddull arbennig lle. A mae rhaid i fi wneud y gwaith ymchwil a astudio yn dwys iawn mwyn dallt hwnna, a wedyn i ddefnyddio fo a'i efelychu fo yn y waith yn hun. So mae yna fwy o'r wyth-hynt, dwi'n meddwl, i'r unigolyn ddewis be mae eisiau wneud o fewn PhD, o fewn doethuriaeth, o gymharu efo ymchwil. A ti'n meddwl bod y cyrsiau yma sy'n ar gael mewn nifer o golegau prifysgolion erbyn hyn yn dylanwadu'n bositif ar lenyddiaeth gyfoes yng Nghymru? O, bobl bach oes, achos mae gymaint o lwyddiant yn yr Eisteddfod ei hun wedi dŵad i fyfyrwyr sydd yn dilyn y cyrsiau yma. Dwi'n cofio pan ges i ail i'r Fedal Lenyddiaeth yn 2002, mi oedd y 2 ohono ni yn gyntaf ail a thrydydd i gyd yn fyfyrwragedd o dan diwtoriaeth Gerwyn Williams y flwyddyn ohono. Dwi'n siŵr bod o ddyn balch ofnadwy, ond yna sawl medal a sawl gwobr di dŵad yn y Steddfodau ers cyfnod hynny, sawl un sy'n dweud bod nhw yn dilyn cwrs sgwennu creadigol yn y brifysgol. Wedyn yn sicr, mae o'n meithrin llenorion, sicr. Wel, swn i licio diolch i chdi am sgwrs heddiw a dylon gyfarch chdi o Waelod Calon am gyhoeddi drychwll dy nofel gyntaf di. Diolch i bawb ohonoch chi am ymuno ni, diolch i'r Steddfod wrth gwrs am drefnu. Mae drychwll rwan ar werth, mae o werth ar wefan Gwasg Carreg Gwalch, www.carreg-gwalch.cymru, ar wefan Cyngor Llyfrau Gwales, ac wrth gwrs mae siopa llyfrau lleol yn agorad lot ohonyn nhw erbyn hyn, a mae modd prynu'n syth gynnyn nhw hefyd. Diolch yn fawr iawn, Sian, a da ni'n edrych ymlaen at y nofel nesaf gen ti. Diolch yn fawr iawn.